Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Kessú báiyainde sual gorér, koumor muúntun elómor ki ahamiyot asé dé, elómor ki zorurot asé dé, e hotán ekkána boyan goró. Muhtarom bái boinain, elómor ahamiyot, elómor zorurot, iín boyan fottí din maincé gorér, duniyar maincór hálot yó elómor ahamiyot añáráre dehár. Allah tabaraka wa taala e Kuran Córif maze iqra, iqra loi cúru goijjé, kiyólla cúru goijjé? Elómor ahamiyot yiánore buzáibolla. Allah ye Kuranor maze aró oinno zagar maze yó, قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Elóm foijjé dé híba loi no foré dé híba loi ere honódin ek borabor no. Yián Allah tabaraka wa taala nizor banda ókkolore zanai diyé. Muhtarom bái boinain, onora añára sai na, añárar koum beca beci fissá. Kiyólla añára fissá kiyólla? En hoilé añára beggúne ebbere beggún muttafikin. Añára beggúnor bútore ettefak asé dé ki, añára elóm kom dé tolla, añára muúmikká zai no farir dé. Añárattú córiyotor elóm asé dé beci, alem ulama ókkol asé, córi madrasa ókkol beci asé. Iínolla ekkán marhala zeddúr goijjé, héddúr mazé táki giyé goi, ze kitab fín diyíl, yar 100 bosór agottú hé kitab fín táki giyé, hínor mazé honó bodol asé dé, hínor mazé noiya honó ar no aiyér. Yián ekkán hotá. Yar baade ehónor zomanar mazé ulum asoriya ibá añárattú fora foribó dé e hotán, añárar kolomor mazé, añárar dilor mazé yó no aiyér. Yián foribólla añára sinta báfona no gorír. Báiyain, elóm zetó foriyum, manúic bura óibo dé, maincór akol bura no, zodi elóm forát táke dé óile. Manúic honódin gorib no, zodi elóm ola beci ódde óile. Manúic honódin nacaista no, zodi elóm ola manúic nizor koumor mazé beci táke dé óile. Ze koumor bútore elóm ola manúic beci óibo, hé koum ibá mali etebaror torokki óibo, manúic iín koum iín cúndor ói zaibó goi, itarar decó cúndor ói zaibó goi. Itarar bútore amon, cánti, istikrar, iín beggún aibó. Itarar bútore tuañgori aibó. Onora añára duniyar mazé ekkán nozor di sai. Ehón duniyar manúic ókkol hondilla torokkir mazé, duniyar mazé ze honó decór mazé elóm beci, híyan or mikká torokki óat asé. Ítara elmi etebaró torokki ór, mali etebaró torokki ór. Ítarar hotá duniyar manúice beggúne fúner. Ítarar zoriya lak lak, házar házar manúic ókkole faida gorér. Ó báiyain, ze manúic elómottún fissá, tarár akol baiththá. Manúic iín torokki noór. Manúic iín duniyar mazé bekimoti ói zargói. E duniyai hondilla bodoler onora soó. Dinottú duniya noiya noiya elóm ókkol bair ór. Te añárar fuain céinde e noiya noiya elóm iín fori no fare. Añára 12 kelas foijjí, sanawiya foijjí, kulliya foijjí, yián óile majistir, doktora foijjí, eddúror mazé añára buzí de elóm fúrai giyé goi. Ó báiyain, elóm no fura. Elóm hodiba fúrai no fare. Fottí din noiya noiya ekkán ekkán elóm añár bútore aníbolla zodi añí cesta gorí de óile, añárar fuain céin beggúne zodi ekkán ekkán noiya noiya elóm foríbolla, zanibolla cesta gorí de óile, añárar koum hondilla torokki óibo falla, añára hondilla dami boniyum falla, añára hondilla kimoti boniyum falla. Ze honó maincé elómolla duk no goré, elóm foríbolla duk no goré, manúic ibár fúra háyat ibár perecanir mazé zaibó goi. Fúra háyat manúic ibár ocántir mazé zaibó goi. Zodi añára elóm cíkibolla bóli thaim cómo no haçai de óile, zindigi bór maincór muúntu añáráttu galor híñça gorí táka foribó. Maincór malumat ókkol dekíyaré añáráttu agori táka foribó. Añáráttu zodi fissá táka foribó. Añáráttu zodi maincór gulami gorá foribó. Añárar fikír agor dilla tái zaibó goi. Añárar fikíror mazé noiya honó ciz no aibó. Añárar kudurat ókkol zodi agor dilla tái zaibó goi, añárar kudurotor mazé kessú no baribó. Añárar akhlak, añárar tor torika, iín beggún eddilla tái zaibó goi. Añárar gurboti hámica tái zaibó goi. Añára tuañ gorí no fariyum, añára maincór muúntu zaiyaré hotá hoi no fariyum. Añárar zoriya maincé faida gorí no faribó. Añára maincór ador muhábbotottú nili zaiyum boi. Añáráttu ar zonor fisali duñrat táka foribó. Añí ar añár fisali manúic ókkol no duñribó. Kiyólla? Añáttu honó faida no far. Añí uggúa de asé ende lebarot dilla manúic, ende ommalot dilla, ende maincór ikká nokori goré de manúic, añár fisali honna duñribó? Añáttu maincór fisali duñra foribó. Añárar komiuniti, añárar mujtama, añárar koum muúmikká zai no faribó. Zete zete fissá zaibói goi. Sámmottú enúa zomana aibó, fura koum añára azi zaiyum goi. Ó báiyain, elóm fora ibá ebadot. Elómor rasta jonnotor rasta. Elómor rasta torokkir rasta. Elóm zetará foijjé, ze femlir mazé elóm asé, ibá honódin azi no fare. Ibá maincór muúntu muúntu sordari gorí faribó de héndilla femli, héndilla aila, héndilla usra. E hotálla bóliyaré, ikhwatal iman, añára beggúne ekkán sinta báfona gorí, keéne añára muúmikká nizoré yó torokki gorí fariyum, fuainzaindoré torokki gorí fariyum. Ó báiyain, elóm foribólla bóli e zomanar mazé bicí duré zaa no foré. Añára ze mobáil loiyaré mocgúl ói táikki añára, e mobáilor bútore boóut dhíla elóm ókkol asé, boóut kisímma dourat ókkol, petik ókkol asé, todrib ókkol asé. E mobáil ibá loiyaré duniyair ze honó iunivarsiti, jamiator mazé tui fonná fori faribá. Kompiutar, mobáil, intarnet, iín Allaye añáráre neemot diyé dé, e neemot iín loiyaré nizoré nize torokki goríbolla kucíc goró na. Neemot iín loiyaré nizoré gañtot félaibolla kucíc no goijjó. Neemot iín loi jahannamot zaibolla kucíc no goijjó. Neemot iín loiyaré nizor foicá gorí hótom goríbolla kucíc no goijjó. Neemot iín loiyaré maincór ducmon bonibólla bóliyaré kucíc no goijjó. Ekkána gorí akoloré, demagoré kúliyaré onorá sairó hottú soóna. Añár dhílla manúic, añár fuañijja manúic hoddúrot foóñiccé? Ibáye ehón ki banar? Ibáye hodún maincóre faida gorér? Eé, soóna, duniyair maze gura gura fuain ókkole aziya hondilla notun notun ciz ókkol banar, ziínolla manúic muhtáj, maincór hájat ókkolóre fura gorí farer, nizor decóre torokki gorí farer, nizor hálotoré cúndor gorí farer, foicá gorí yó kamai farer, nizor damoré barái farer. Allaye añára onorá beggúnoré hotá iín fúnibolla toufik douk. Onoráttunó añáttunó cúndor cúndor bicí hotá asé elómor babote. Beggúne hotá iín añára hoói. Zattún zaré Allaye akol diyé, demak diyé, elóm diyé, elómor babote hotá hoói. Elómoré keéngori torokki goríyum, elómor maze añára keéngori torokki óiyum, añárar madares ókkol, añárar fuain ókkolóre keéngori aró muúmikká loi zaiyum, madaresóre cúndor goijjum, fuain elóm ola banaiyum, añárar komiuniti, añárar mujtama, añárar somajoré keéngori elómor de asé sinta báfona golai diyum. Yián añára beggúne hotá hoóa hoói gorí, salasali gorí, oinno hotá bad diyaré, oinno zedún behar hotá asé, iín bad diyaré, iínor maze añára zodi hámica hotá hoóidde óile, incáallah, añárar bútore kessú háir aibó, biiznillah. Allah beggúnoré toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.